kasam-it ti tsokolate, kas kapintas ti rosas nga apagokrad, ken isem nga awan patinggana ti nagari iti Chief of Hearts, Grames Harana Special para iti Aldaw dagiti Puso. Saan a pusas no di ket rosas, saan a warrant no di ket harana ken makan ti sagut dagiti pulis. Dagiti single parent ken dagiti balo a babbai iti Calaba, Bangued ti espesial ken bida ita nga aldaw. Bonus pay ti panangisala kadakuada dagiti estudiante ti UA La Paz, Class Makisig 2025 to 2026, ken cash manipud ken ni Barangay Chairman. Daytoy initiative ni Sir Rani CUP mi nga para kadagitoy solo parents, ta no mariknada met ti kunada nga aldaw dagiti puso. Uray pay no kuan, ta no mariknada met nga talaga nga uray no babakeddan wenno awan balakdan mangasawa wenno talaga nga single la lattan, ipariknatayo latta tapno mariknada met ti Valentine's Day nga kunada met, no? 7 tawen ti napalabasen, sipud nabalo ni Nanay Emilia. Numan pay adda nagbidutan ti asawana ti napalabas, impettengna nga isunanto latta, ta patienna, first love never dies. Nagbalin nga emosional gapu ta kalaksidan nga awan ti asawanan a kaduana tunggal Aldaw dagiti Puso, damona ti makaawat ti rosas sipud idi balasang. Maragsakanak, ma'am, ta damok pay laeng ti umawat ti kastoy, ma'am, nga sabong. Ket agyamanak, sir, ma'am, ta umaynakami rinagragsak nga babbalo. No kua, ma'am, ket adda pay laeng bassit nga datay no makasangsangitak dita. Kasi? Malagipko met ti mister ko, ma'am. Nagyaman met ti kapitan iti ragsak nga indanon ti pulisya, ken binigbigna ti sakripisio dagiti solo parent. Thank you, thank you very much. First time nga adda mapasamak nga kastoy ditoy Barangay Calaba. Numan pay solo parent kayo tatta, daytoy nga programa ti kapulisantayo ket panangipakitada nga adu latta ti agay-ayat kaniayo. Kadagiti 15 nga solo parent, ammok nga adu met nga sakripisioyo, aglalo kadagitay anen nga nakias-asawa gapu ta in-focus da kadagiti annakdan. Ti naawatda a rosas ket saan laeng a regalo a sagut dagiti pulis. Ta para kadakuada, numan pay awan ti kapisi ti pusoda ita Aldaw dagiti Puso, nariknada nga espesialda, saan laeng a kas maysa a babai, no di ket maysa nga ina. Jessica Boreta, Balitang Solid North.